ជំងឺមកពីកំណើតនោះក៏មានណាជំងឺកើតថ្មីថ្មីនឹងក៏មានច្រើនអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទីអាចរកឃើញទៅជំងឺកើតមកពីជាតិពីពូជមកក៏មានប៉ុន្តែសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាយើងអាចសរុបឲ្យខ្លីមកជំងឺមាន4ប្រភពទី1ជំងឺកើតពីអាហារដែលយើងហូបចុកមិនសូវបានមានអនាម័យល្អអាចនាំឲ្យឈឺដែរគឺថាទៅហូបលីហាលហូបខ្ចៅហូបខ្ចងច្រើនហ្នឹងសតើជាប្រភពមេរោគច្រើនណាបើថាដូនតាយើងហូបមកមិនប៉ុណ្ណាលៀសហ្នឹងវាស៊ីដីបាត់បឹងហើយថាដីបាត់បឹងហ្នឹងវាហូរទៅពីប្រគុណពីលូទៅហើយយើងនាំគ្នាហូបអាខ្ចៅលៀសហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់ឈឺខ្លួនឯងខ្ញុំគណនថាភាពធ្លាប់ឈឺខ្លួនឯងដែររឿងបរិភោគអាហារមិនបានរៀបចំឲ្យបានល្អហ្នឹងមួយទៀតរឿងហូបច្រើនពេកក៏នាំឲ្យគ្រោះថ្នាក់ដែរពេទ្យគេប្រាប់ថាបើចង់អាយុវែងកុំហូបច្រើនពេកគេធ្វើការពិសោធន៍នៅសហរដ្ឋអាមេរិកគេឲ្យកដោមកក្រុមស៊ីឆ្អែតពេញពោះហាមកក្រុមទៀតស៊ីមិនសូវឆ្អែតទេស៊ីប្រហែលជា 80% អីគេលែងឲ្យស៊ីឃើញថាអ្នកដែលស៊ីអាកដោស៊ីច្រើនហ្នឹងស៊ីរស់បានយូរឯងអាយុខ្លីជាងអាកដោដែលស៊ីតិចអញ្ចឹងបានខ្ញុំគណនាឃើញសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងមានគ្រោះថ្នាក់សម្បិននៅអាមិកាំងខ្លួនឯងហ្នឹងក៏មានគ្រោះថ្នាក់ដែរដោយសារវាហូបច្រើនពេកដល់ហូបច្រើនពេកវាលើសគីឡូដល់លើសគីឡូវាមានប៉ះវាប៉ះពាល់ដល់សុខភាពច្រើនណាស់ហើយខ្មែរយើងហងៃហ្នឹងវាមានបញ្ហារឿងម្ហូបអាហារមានជាតិគីមីអញ្ចឹងអាហ្នឹងតើយើងប្រយ័ត្នប្រយែងហើយចំណុចមួយទៀតខ្មែរយើងហ្នឹងចូលចិត្តដូចថាភ្លើតភ្លើននឹងរបស់ថ្មីថ្មីមកពីខាងក្រៅឧទាហរណ៍ថាអាហារ fast food pizza hamburger ទាំងអស់ហ្នឹងហើយខ្មែរយើងម្នាក់សរសេរសភៅមួយឈ្មោះមកកាក់ទៅប្រឡងនៅលើនៅប្រទេសបារាំងឆាអន្តរជាតិពីមុខម្ហូបនៅលើពិភពលោកខ្មែរយើងជាប់ប្រឡងជាប់លេខ1ហើយខ្ញុំគណនាថាពីចេតនាឃើញថាជួនកាលខ្មែរយើងនោះវាចេតនាជ្រួលជ្រើមតាមគ្នារបស់ដែលមកពីក្រៅនោះនឹងឃើញទៅឲ្យទៅរបស់ក្រៅនឹងល្អអានេះគណនាថាពីគិតថាគិតខុសហើយបាទខ្ញុំគិតថាធ្លាប់បានដឹងពីគ្រូពេទ្យអាមេរិកមួយគាត់ថាចុះមិនគេយើងមិនហូបអាហារមែនតែនទេចាំបាច់ហូបអាហារអាស្គេហៅ secondary នឹងដូចថាវាជាចម្រាញ់ហើយណាអាបេះផ្លែឈើអាបេះស្លឹកឈើយកមកហូបស្លោតហូបមិនសូវចង់ហូបទេហូបអារបស់កំប៉ុងអារបស់ផ្អាប់អារបស់ធ្វើជាម្សៅអីទាំងអស់នោះអានឹងមិនសូវជាល្អម៉ាណែបើត្រឡប់មកវិញហេតុមួយនាំឲ្យឈឺគឺមកហូបអាហារមិនបានល្អជាមួយគ្រោះថ្នាក់សុខយើងចឹងតប្រយ័ត្នប្រយែងហើយបើទៅហូបប៊ូហ្វេអីកុំចេះតែគិតថាអញបងលុយឯគេអញស៊ីអស់ដៃហ្មងអាហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់យើងអ្នកហូបគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់មិនគ្រោះថ្នាក់ទេអាហ្នឹងខាតអ្នកលក់ខ្ញុំគណនាភាពមើលទទួល channel UAZ របស់សិង្ហបុរីគេសួរពេទ្យគេសួរមួយម៉ាត់ទេគេសួរថាឥឡូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យមានសុខភាពល្អហើយអាយុវែងពេទ្យឆ្លើយខ្លីមួយម៉ាត់ទេគឺថាកុំហូបច្រើនពេកតែហូបច្រើនពេកគ្រោះថ្នាក់ចាំបានខ្ញុំគណនាឃើញរឿងប្រសងព្រះអង្គមិនអោយឆាន់ល្ងាចនឹងដូចជាត្រូវជាមួយការរកឃើញរបស់ពេទ្យសពថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងម្ហូបអាហារហូបហើយដើរកុំនៅស្ងៀមកុំនៅមួយកន្លែងកុំអង្គុយយូរពេកមានជាតិអាមេរិកមួយគាត់អាយុ9ជាងហើយគេសួរគាត់ថាធ្វើម៉េចកុំអោយធ្វើម៉េចឲ្យបានអាយុវែងគាត់ថាហូបហើយអត់គួយឬក៏អត់គេងភ្លាមទេគាត់ដើរសិនហើយចិត្តគាត់រៀងនឹងល្អមិនឆេវឆាយច្រើនទេគាត់ថានឹងថ្នាំធ្វើម៉េចដើម្បីធ្វើឲ្យអាយុបានវែងអញ្ចឹង
hộp cho bộ cho bỏ bị của ai của thân đó sau của phim đây cho nói mới tiết để nom ai miền miền chủng người đấy cứ hướng bà đất than mình lo rồi thì dừng hấp sai lan chờ bị chồm pin từ bàn bè mà ấy rồi cứ thật thở tập liền ấy chẳng tới với ai nom mới chư đại rồi cứ thật cái lại này vừa cái nhà máy lo tè bài chan chăn ăn dương cả lát cả đào vía pet cái bèp thả cả lát cả đào nó thật tài chia phục vụ miro bộ phận nó vừa đang đào chọn ấy khá hay mà chọn chan chọn chăn ăn dương hay dương giờ một phở anh đang cố thân ạ đã anh đang hai đứa nó mới chư mới đấy cứ bà than chung vinh ru hân ở bà dư năng mùi tiết đấy ưu thọ tập bờ ế dạ bọt mình xa mà đọc bì kín ở kín đọc bì hộp bái ở hộp bái anh nâng khu thân ạ ưu thọ thật chìa tùm lọp riêng cài bà dương bì giúp thờ xâm ra hay đọc bì dương đại giúp lâu dương ở kín dương ở xem ra mong bay mong buồn ở ngày nghỉ ngơi nghỉ ngốn anh nâng nằm ơi nhau mới chữ nhau mới chữ chẳng vừa tôi là cái lại như luôn là bạn than chẳng là chỉ bón bẩn lý thực cá nó không còn dú cái ao tranh từ sập cho là cả bàn đom đom còn ao về thôn thọp về chứ em muốn là thì pi nó cứ bạn than luôn là chung với có ai nằm ơi chư đã hay nâng ế dạ bọt ruột nơi thơm mấy ruột nơi bàn sma ở khả nê đá cho ông quý nâng cũng ôi đê dù bê cũng ôi đá bét của cái prap chẳng đây chúi thật chế plap đồ và thật thư exercise khá thơ với dù mẹ bà xong mình ai thật thư exercise bán đá chẳng krom rồi có bệnh bạc chẳng thơ phân dù mẹ bút bò sát nâng ai thư ấy của bạn này cái thư ca sắc xa xa chiều muối vì dù đại hai nơi sọc khả mạng dưới thay đại bán chia khả mạng dương nâng ai dụ khá lầy cái rô mùl hạt bấy thầm khăn thầm khăn thì muối là bọp hà dương bình sơ lõ dương đăng của giấy bọn sọc phiếm sẽ bàn lõ hay tì pí cứ dương sẽ bàn hạt bàn xuôn Jesus xuống tới vừa bên chợ là ấy sạch đom vừa sợi đà hay chân phục quan đèn cài nó mình rừng muộn hay thì bay nó cứ thật smoke smile không hoàn chờ mua mai chờ chẳng bằng hai đứa nó mới chư thì bay nó cứ chặt mua mai là cái hai chờ nâng stress chờ càng nghe mình pressure mình sinh biết chờ mua mai chờ toxic chờ bạ chất chờ nâng nó mới chư anh nói là cái lái để dừng ảnh cà phê bàn và nó bị khá tới dừng sờ bàn điệp chọn chất cầm đất bàn lõ chất cầm đất nước nó mới đêm lụa bom lại rồi nó được thảo kịch chờ tới bà chất chờ tới dụng láng kìm lụa đài hạ kìm lụa dù dù tới với nó mới chữ chẳng bàn bọn đây bị hôm nay dùm ngư mối nó cứ chặt bà dương hay tới chặt bà dương nâng về bạn ăn nâng nô nơi xã rõ mấy cái thư ca sạc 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 chế mỗi cái thái ta mà nụ dương nâng châm nài bà màn phía rồi xa mẹp ruột nơi khả nông ở tây tạc cá màn phía rồi ruột nơi khả nông à nà cột tạc cá màn phía rồi ruột nông bạch bọn tạc cá ghê rô khơi mà nụ dương châm nài bê kết từ rương còn lòng phát tạ hà ấy hay nâng kết từ lư rương đèm toàn mặt đó nâng xong tới chết bát sắp bia rồi chết sắp bùn bia rồi à chẳng là sao tập hai chim pay bia rồi ấy đây là chấm nai pê kết bia rương bát chế bòn năng ta đang chẳng chết nó vừa vừa là vía á người ta bạ chết rồi có ta bùi bà rom pê rồi có đại khởi năng ở vậy để thưa có lòng ta hai thưa có con năng ở đây chẳng chết nó vừa là vía đó là vừa là vía bị bạn sọc đây chắc bạn chỉ cả thời mà thị nó chui ở mình lúc màu ruột nó không phải bòn nó chèn có mọi việc lùi lùi chắc lùi lùi nó để chỉ mua lại chỉ bòn nó mọi người hiện cả tục là nó ta mà nẹp chia sang những cái hạt chụp kru mình càng mà nẹ nẹ chia sang một pì
Princeton University quạt thôi cả sắc sắc xa sợi chiều từ lừa phần này chất xa bỏ mà nữa nó có thà là sao chất mà nu nó chất vừa là vì bị từ nó ao miền tục smoke mine bị bạn chất stress rồi hốt đó cả chừng ngư bị bạn phải chất đang hay chứ quạt có đào dự bò thà đầm bay ao thì vượt nâng bàn sóc to là mà nữa nâng riêng thôi chất ấy nâng nâu cứ cả thôi sao mà thị nâng ai cứ thà còn bà đào chất ao vừa là vì tam tất cả ô tiền bỏ chặt nông việc tư na khăn kia thì tới chân này kia thì tới sọp thì tới hay là chẳng vì chư chặt đấy đó là chư chất vì nó phải chư cài à nó sắp tới chia rương để ai chia viên bàn à mà hộp mà há cái dương ai chia viên quá dương rương hiểm hộp mà há ná để ai chui ở sọc thiệp tới thì pí và than luôn nơi chúng mình những thứ mấy luôn nơi bàn là o xong rum hay chỉ huyền của mọi miền bành hà mình lo nà mai ấy nó thể xâm hại địa bàn xa tới hay thì bấy cái hướng chất cầm đất nâng hay ta cần là chất cầm đất nâng mình bàn đi chọn mà lo thế chỉ vật nâng việc mua mai việc đại cái hai là hồn hay ta là sau cái việc lời chất mình lo việc bà bộ đó là sau cái việc lời cài ở đó thà kết chờn mua mai chờn kìm lụa bọn mình hỏi tới việc vừa ơi dương và bạn chất đó bạn chất tới vì thưa ở dương ở clean là hà rồi còn này khá stress stress ai biến palpi stress mũi nom ao scope với bùa ở ở sự clean bài ở sự clean tắc stress mũi nom ở thoát cứ thả chết là cai nhọt vì bạn chất bế cứ là cai nhọt chẳng mà nâng bệt cái bạp chẳng à chẳng vì sống khánh ở đại xa sống phép lời cái hay nâng đại xa sống phép lời chất nâng tế bài luôn ở bàn sọc bàn hai mươi hai năm bị chữ thì bấy cứ cam anh cam mà tay tạ yên mềm đằng này rất là thắc cam không bắt bón nó yên hậu bị tập đây tập ra chờ yên ở đây ở buồn như thế nó vừa nói bị chữ rồi tập cam mà bịa tay tạ cả chuyện nhà miền cái đó chỉ sẽ thay cái đó ông nhà cái đó nơi sọc mà nơi vùng chàm ông nhà còn nơi ta slap chữ ấy ở miền ấy chị bà lấy bà này miền lôi bà có đấy miền thanh nạp bà có đấy bèn bà gai bà có đấy đó ngày mới cứ thở sạt là trừ nó bị miền mùa hạt buồn ta lọp sờ rộng màu với người thá muối chùm ngư cạn màu pì màu hồ bà há tôi dừng chi viên thương mệnh ai màu bà há nâng xong rung đó sọc tiếp cùng hộp trần bế hay hộp hay cùng đá hay bờ bếp cái bạp thà hộp nó hộp ở mắt bia bia mắt lò hay cái ở hộp ở dư dư tí tiết nè à ta cũng ở bờ cái pet cái prap thật bực cũng ở thoát bê to là hộp dư dư à không có làm mà phải mình dễ lấy nhá nên cái thực cả sự xa xôi chia nơi nơi ở mình có sẽ lại mũi nữa cái rồi thì sao ở mình scope nó vừa ba bê là mình nó vừa tham biên nên ai chết chụp ở mình scope nó chỉ cả sẽ thấy miền bản nà chắc mọi người thấy hộp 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 lầm mồm hộp dứt hay hộp ở mọt lõ hay hộp hay cùng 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 kinh phliếm đà sầm rù smòn khla đi tới luộc cái đà cái cầm nè thì pi bà thàn lõ rù nơi cái lại miền nam mai lõ hay thở miền ấy giả bọn nó ngày smart đi đại trường cuối nè cùng cô up cùng đi trên pi hay cổ cũng đa khăn về để bị trừ đà nè hay mùi tiết nó cứ chặt cầm đất dương chặt cầm đất dương mình bàn thầm thơ mùa mai chờn cái đại hai chờn hoặc mai chờn vừa lùi chờn là nâng nòm ở trừ chờn này hay trừ chờn slap cái chờn này dụ clay hay chi vật nâng mình sẽ bài thì hay mùa lại nòm bị trừ tiết cứ cam bìa tay tạ nâng dương mình đăng này nâng slap bên nào bên nâng vấn đề quan trọng bây giờ là nơi miền nơi lại nưng điệp chậm sọc phèp lời cài phong lời chặt phong lại bàn lõ nưng từ dừng ruồi nơi bàn sọc. Nưng từ dừng xoay yêu bị cà bứt nơi chỉ vượt đầm bay của mọi miền sẽ lấy tục chờ về tục chờ nưng đời xây dừng bạn bàn dù bà ông pi sẽ trả thuần về ôp mà đôi chia dương pe lưng nghĩa dương khơi
ពស់យើងឃើញខ្សែគោមកកណាត់អញ្ចឹងយើងឃើញស្មាត់ដូចពស់អញ្ចឹងហើយយើងភ័យហ្នឹងពស់យើងខ្លាចពស់ដល់ពេលយើងចុចកុងតាក់ភ្លើងទៅស្រាប់តែឃើញជាខ្សែគោសោះអញ្ចឹងវាអត់មានអីត្រូវភ័យសោះអញ្ចឹងបានណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបង្ហាញអំពីការពិតនៃជីវិតទៅឲ្យមនុស្សស្វែងយល់ទៅអឺវាទៅជាមនុស្សនឹងលែងសូវមានទុក្ខទៅវិញពីមុនហ្នឹងវាអត់ឃើញការពិតឧទាហរណ៍ដូចថាយើងយប់ឡើងគ្រឹះគ្រឹះគ្រឹះគ្រឹះគ្រឹះគ្រឹះយើងភ័យខ្លាចស្មានតែខ្មោចលងអញ្ចឹងណាហើយស្រាប់តែដល់ពេលបើកភ្លើងពឹបស្រាប់តែឆ្មាវិដេញកដោយើងលែងភ័យហ่ะលែងខ្លាចហ่ะយ៉ាងណាក្នុងជីវិតហ្នឹងអញ្ចឹងដែរទៅកាន់តែយើងស្វែងយល់អំពីការពិតនៃជីវិតនឹងបានច្បាស់លាស់អឺយើងអត់ធ្វើមានទុកទេបើនៅក្នុងធម៌លោកហៅអរិយសច្ចៈអរិយសច្ចៈធម៌អឺការពិតដែលធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងคลายទៅជាមនុស្សឧត្តមឧត្តមមនុស្សខ្ពង់ខ្ពស់អឺយើងដឹងថាវាមាន4ណាហ្នឹងហើយអឺទី1យើងធ្លាប់ដឹងមកយើងថាជាទុក្ខសច្ចៈអឺក្នុងទីនេះមិនមែនបានន័យថាពុទ្ធសាសនាហ្នឹងនិយាយស្អីក៏ពីទុក្ខអីក៏ទុកអីក៏ទុកឯងបើគ្រាន់តែក្នុងន័យថាអ្វីអ្វីហ្នឹងវាប្រែប្រួលទៅទាំងអស់ជួបជុំក៏វាប្រាប់ទៅវិញរោស៊ីខាតក៏វាត្រូវពេលខ្លះរោស៊ីចំណេញពេលខ្លះត្រូវរោស៊ីខាតកើតក៏ត្រូវឈឺក៏ត្រូវស្លាប់ថាជប់លៀងសបាយហ្នឹងក៏វាមិនមែនសបាយរហូតទៅទៀតវាប្រែប្រួលទៅចឹងទុកនឹងវាមានអាទុកផ្លូវកាយទុកផ្លូវកាយហើយនឹងទុកផ្លូវចិត្តហ្នឹងហើយវាឈឺចាប់គ្រប់មុខគ្រប់បែបបាក់ដៃបាក់ជើងឈឺក្រពះឈឺពោះវៀនឈឺឈឺនោះឈឺលែងនិយាយច្រើនមុខមែនតែនហើយគ្មានអ្នកណាជៀសផុតទេគ្រាន់តែថាបើយើងចេះថែរក្សាសុខភាពបានគ្រាន់បើទៅវាបានមិនសូវឈឺដែរមិនសូវកើតទុកដែរប៉ុន្តែអ្នកមានអ្នកធំអ្នកទូចស្ដេចមន្ត្រីរាជអ្នកក្រអីប៉ុណ្ណាក៏ជៀសមិនផុតដែរស្ដាច់ក៏ត្រូវស្រោចទីវង្គត់មន្ត្រីក៏ត្រូវអស់ជីវិតទៅរាសសម្ញក៏ស្លាប់ចឹងតែធម្មតាអឺហើយអាទុកផ្លូវចិត្តណែអាព្រាត់ប្រាសបែកបាក់យំយាយស្រែកទួញបាក់ចិត្តស្មុគស្មាញរវើរវាយក្តៅក្រហាយសពគ្រប់ទាំងអស់ក្នុងជីវិតហ្នឹងវាមានទុកច្រើនឧទាហរណ៍ថាបើចង់បានកូននឹកឃើញថាបានមកសបាយសបាយផ្លែទៅកូននឹងវាល្អទៅក៏សបាយទៅបើកូននឹងវាខូចទៅវាវេទនាឈឺចាប់ទឹកភ្នែកជួបក្បាលជង្គង់ដេកមលក់បាក់មិនហើយចឹងទៅថាស្រឡាញ់មនុស្សម្នាក់រៀបការទៅវាបានសុខប៉ុណ្ណោះពេលហើយទៅវាឆ្លូវវាទាស់វាតែងគ្នាចឹងវាមានរឿងច្រើនណាស់ក្នុងជីវិតហ្នឹងរកស៊ីចំណេញទៅក៏សបាយពេលខ្លះខាតកើតទុកមួម៉ៅអ្នកខ្លះមានលុយច្រើនហើយខ្ញុំកណាថាភាពធ្លាប់ដឹងមកអ្នកខ្លះហ្នឹងជាម្ចាស់ខុនដូរ៉ូស៊ីមានលុយវ៉លលៀនក្នុងកុងប៉ុន្តែដេកមិនលក់បក់មិនលះហើយយប់ឡើងទៅដេកលេបថ្នាំពីរគ្រាប់បានដេកលក់យូរយូរលែងនឹងចង់លក់ទៀតអាថ្នាំហ្នឹងអាហើយសេចក្តីទុក្ខក្នុងជីវិតហ្នឹងវាច្រើនណាម៉ែឪរត់ប្រាស់ទៅប្តីខលខូចទៅកូនទៅខ្ជិលរៀនខ្ជិលសូត្រមិនស្ដាប់ប្រកបទៅអញ្ចឹងទុកច្រើនមែនតើក្នុងជីវិតហ្នឹងទុកច្រើនណាស់រាប់មិនអស់ទេប៉ះសុទ្ធតែមានសុបាយអត់ថាមានតាសុបាយ
chung khnia tới chụp liêng tới bay tới bắt nó bỏ thảm nó cũng bị tục đài tục ở hướng ấy tục thôi với mình đang chăng lâu thì phải đâu với phải luôn à khá là bay nó mà cả tục rồi thì Obama hiện còn là mặt phía chụp bẹt chặt xa nó bẹt rồi xí gọi phẹp ô tô thà dụ bị chốn nẹ để miền bị bắt rồi chặt nó chờ nó sọc mài dương nè hay chỉ phía chớn chỉ dụ bị chốn được tiền hay thái lại ban dụ bị chốn nâng miền bị bắt rồi chặt ai tham mau bị bành hà của xá mà ở chỉ đây một tổ ấy chờ bị mua mà lại hại tới ai mau bị sầm biệt sầm cùng nâng khơi kê miền bàn khơi kê chỉ lán chết tập hiệp luôn ai bàn đôi kê hơi phẳng tới vườn bàn đôi kê tăng tóc xịt và bà vẫn tổ mai vẫn tổ ở anh chẳng tới rồi còn mau bị bọn khu khóa và mình lo có nó mở cả chung ngư nữa này à hộp à hà mẹ chết kì bì chờ nó có thua ở mù mà ở đây và khi mà phát phía còn tìm từ lọc mà bên thà miền dụ chuẩn nâng tất cả nà mù mà cái đại hài chờn một màn chờn cả chung ngư vì bạc thời chất nâng miền phá lâu bì để kì chì rửa rửa tìm mũi tư phạc xẻ đâm bây bầm bạc tục nâng ô tô mù mà cái đại hài phạc tới với bạc à nó với đôi chị thà dương là bùa chẳng hay dương chặt làm sực chẳng với mình chia đây còn là việc bắt chư à là bùa nó là từ là bùa chẳng vẫn là gọi chặt làm sực với lên chư đọc về với ọt làm sực với chư về ngày khỏi từ chặt tiệt về phật nó về bắt tụng mà đó ngày khỏi nó khởi những bậc từ phật tiết bắt tiệt trong bắt dù dù tới à bộ phận cà phê riêng cài nó vượt sau hay vì nuông ta chiết polo cho nó không khều này anh nó chẳng bằng cụp bèn ở Belarus gọi phép tha dụ chun đại miền bị bắt phải chết miền phải pi kẹt đá thì mũi phắc xe bắt tốc hay thì pi đầm bay bàn sọc mà vẫn phải thường nhiên anh nó สบายปนในวิจิให้นอนเมกาตุกปมพลายต่างครูนไอสกปรกเพลกายสกปรกเพลจัดปมพลายแตงสกปรกมกูขนมขูดซ่าหนึ่งปะปวดอสังคมเด็ดเดียดยังขนมชีวิตนั้นไม่เหมือนเหืองเฉินจังปีนาปะได้ใส่ไม่คุ้มบ้านเรื่องราวต่างเกี่ยต่างยืมกบตะคณีจังก่อนทำเบอร์ทาเนี่ยได้เมียนปัญญาเฉินได้เกมเซอร์เมียนนะปัญหาพลอยจัดในเชิญในตุ๊กกายเมียนจิตธรรมดาจังจังทีปีถ้าหืองไอ้ได้เวียจิมูลหายนอมไปการตุกเชิญนั่งทีปีนั่งลูกปรัฐาอันนี้สมุทรยะหรือก็หายหัดนมไอ้กาตุกหัดในไอ้ตุกนั่งหัดในตุกนั่งมูลหัดมูลทุ่มจุ่มบ้องในขนมประสูตรบ้องสมัยแต่ต้องหึงกาสลายจบจุ่มเปะหูหายเชิญขนมประวิทม์อะก็ซอลต่างอ๋อสแตจิหัดนมไอ้กาตุกอันนี้พิซซาขนมในนึ่งโลหะถัดตอนห้าบีถัดตอนห้ามมัดนึ่งกลุ่มเอาก็จะไปเฮืองเท้าพอสลายใส่ได้สลายแบบปูนไอ้นั่งแม่เน่กาจบจุ่มเปะอังโทคือลูแพะคือกาจบจุ่มเปะปัญหาใหญ่ไอ้สู้มาเลยอุตหอธาไอ้เงี้ยจ้ะบางยังมีโนเกียมวยให้หนึ่งไอโฟนมวยจังจ๊ะไอโฟนนั่งไอโฟนนั่งยังโนเกียนี่โนเกียกระจ้ามวยสับบางยังฉุกใบติดจังเถอะเรื่อยเมาดับกลุ่มวิ่งเถอะเรื่องก็ถ้าเจ้าลุยโนเกียนั่งเตะบัดเถอะให้หนึ่งเจ้ามันลุยไอโฟนบางยังถ้าการตกมวยนาเจียงถ้าเรการตกอนุคีนี่การตกได้เป็นการตกตะเจ้บัวเท่าอย่างแต่เอา
cả tụ này chứ thật cả tụ iPhone tham mấy bạn cả tụ iPhone chứ thà mà vì thay chiềng vì bồ miền vì chờ chiềng và bình dễ chờ chứ nâng tới tham một cái lai nhà iPhone này chiềng việc lo việc thay chứ anh ấy cô mình sao được lai chứ dừng đăng hay thà à cả chụp chụp bẹ nó chỉ hai nôm ở cả tụ anh ấy vừa mình sao chụp chụp bẹ vừa mình sao cả tụ đại với ưu thế họ thả bờ bờ buôn dương cồn dương sập để nhiều sập lại nát sập để bắt bằng chỉ vượt tới và thả dùng sau bao khuôn nâng khăn mềm tèn thả mấy bạn dùng sau bao khuôn mấy thay dùng thì sập lại nát mình cu pro tê nâng ạ vấn đấy à lấy là nâng cồn bờ buôn mà nước được kia lấy út hết ta sạch nhiệt cho hiện ngày thì phải cả tục đá bắt với mình cả tục được côn bột buồn này đi thả hết ấy thả móc bị dương sờ lạnh côn bột buồn này chiến ai nhiệt đấy sờ lạnh nhất bên là sờ lạnh không có mệt mũi giá cả chụp chụp vẽ nữa ạ chụp chụp vẽ nữa chỉ hai năm ơi cả tục cả tục trần à, chẳng như thương mại chứ nếu mà một phút lục thái là bây cũng ao về tục trần với tôi thật cặp à, cả chụp chụp bẹ nâng yên miền trọp yên miền là bò phở phè bắt nào miền mà đầy bị chà nà cùng bắt đầu thà bự thì họ thà mình về sờ lạnh cái này chẳng miền sòng xa chẳng á cứ thao vừa ngụp ngụp chộp chùm pẹ khăng à na bản ban nghịch ngơ nghịch ngọ hãy đọc về ưu thế họ thà bờ mà nẹ nâng bọt chất tới cái thao bị phục lộn đấy là ngực lên miền này ru nơi lên miền cầm xa tới lột tật tròn cò à đầy à chướng à nâng thà mấy bao vì chưa chạm ấy thà mà bị chộp chùm pẹ khăng pê à nâng mình chẳng chấm bạp thom mà chia nó với thời chẳng với thời miền rẽ với miền thời lịch từ vịnh với miền ngáy với miền dục chẳng hơi ta dương hiền sờ lạnh hiền chọp chấm pé với thời ta hiền ta tua rương tục làm bạ tầng ở nó mình chẳng ai chỉ thom mà đá bờ này khôn thó thì pin ấy được hai sầm mụ từ dẹ sạch chạ rồi có hẹn này sẽ cái tục năng sở mụ tự dạ ờ không áp bị thốn tầng ớt tầng tầng ạ của sao tầng ớt sẽ tầng nó mới cả tục tầng ớt ưu tố thà khăn và đau dương ta mua màu đau cả hai chế bất tích và đặt xa kê ta đôi dương spear rồi có ao phượng chẳng hay chết ta sẽ mình có đại mẹ và bà mẹ dư vật giống thêm thêm cái đại thêm bà bị khăn mùa mà cái đại hai hoàng ngày khăn tới sọt à đi khăn hãy cùng tục là ngày cùng cuồn chẳng tờ máu chẳng ai à nó sẽ tờ mê ruột ô khơi kì lo khơi kì miên khơi kì bàn ấy tịnh nâng bàn ấy cứ tha mấy cô mình màu anh cô tại bàn anh à còn nâng việc mình chạy ấy tê mình nâng việc mình khoản bà ấy chiêng anh tê ấy chẳng tự ưu tê hò chẳng tự hồi mình mê ruột nâng chờ nâng nông chất nâng hồi mình đau cả hai đai khôi chẳng tự rồi vơ rồi vi sắp khúc hoa nâng sẽ tự nóm ở cả tục á nông dị vật nâng thưa ấy khó cường chẳng chết tận nấc mình cua nàng thưa chẳng sao mẹ chết chẳng mình cua bạc bì xin đi nâng so hơi với chết ta mình cua là hô chẳng tới tạm vật tới hướng nó với cần lòng phật ta hỏi hay dựng đi cái đại cả hai sai khởi nó với tục chờ anh mến tên nhưng hay tôi là dương hiện bỏ cháu là bởi dương ưu tiên họ ta dương tầm tụ bằng
liềm mụ khả nông bực quân nâng dương mẹn từ xa đài liềm mụ nâng rê dương cách tức ôi về hô bắt liêng cho mẹ xâm á tiết nó liềm mụ đấy bất tù bằng hỏi dạng ná rương này vừa mua mãi cái đáy cái hai cái lo hỏi nâng đôi chì liềm mụ đã không quân chạy tức chào cách tức tư rồi cũng sư chứ cơ gì mà hạt tí tự hạt tới vừa xôi vừa cái đáy vừa cái hai và thật lược màu mà đồ mà cá chỉ cả rùm lực luôn ái rồi có prap con prap chai bọn ổn nó cũng ai thường chẳng là chúng ta tư vừa phay prui bà rõm rương đem toàn cả là chế ta khai vô chế tư vô cho tư vô rô si khá tư vô đây miền sấy tư vô con khôi tư vô chế ta vô chế ta khánh lôi chế tư khánh lôi cho tư ở trong vụ vò là chặt nó vừa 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 vía nè đã hai bàn sọc đấy chương ban là thử miền tháng năm phía ba là rủ tỏ nè rủ nó vừa miền chờ nó tiết trong ta và phía lược ở đây ưu thọ thả sòng say rút của thầm mình đánh sạch phía xa không ai dường đánh sạch thà mà đong che mà đong cho mà đong sự mẹ chết thà thưa đi từ xưa nè nô tới cái áo giờ bó từ thưa nó vừa trong vừa vul vul hơi vừa hot chất dương nè vừa mua mai cái đây cái hai mình tên ấy chứ ban bọn nước hơi đấu mà nước nó vừa miền tục nà hai nó mới cả tục nó miền nó nó vừa sâu miền vậy bị cả chộp chấm bẹ nè hơi không ạ thóm nó cứ thả ạ có sao tặng ăn nó vừa sợ tới chỉ hai nó mới cả tục tặng ăn hết bọn bằng hai tha dương ai rô cái lại na bán sóc bán ấy bọn tha bán bọn tha bán chứ bán thị bầy thì bảy nó vậy tí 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 để về rùm luật tục rồi có tục hạ này rồi rồi có thầm bầm toàn rùm luật tới còn là sra nó chẳng ta và thầm bầm toàn rùm luật tới còn là bàn sra nó tí đã thế mày đã bây ai sra thì tục nắng với toàn là à nè với đó là vị thi à nè vị thi á bờ khăn ông pèt với nhau thì họ thả bây giờ từ chùa pèt à đây bạn ấy từ chùa pèt dương chư giống như từ chùa pèt ở từ pèt tới anh ấy dương dương chư á nè dương chư chùa pèt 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 thả ô nè anh chư chư nè hai chư pè hai chẳng cho được ta chư pè pè tháo mà ấy gì khi bà chia khi bà chia hai bạn pè tháo ở chẳng vô tháng năm này tới tháng năm khi bà này được đôi bộ bút bọn ông bình vô là chẳng thầm mình đứa nó về miền tục chờ nè là ngày thảo hai đấy bạn bạn tục chờ mấy và hai đấy bạn chư chẳng chứ không pua chẳng đâu mà bị chư cái pè hay mình tục chớn hay mình bắn tục chớn mới đối xa à có sao mà mày mày nhà mua mai á cái đấy cái hai á chân này á chân nên đi à sập cục tượng ngon này hay một thằng à lấy miền vị thi sa phía ba bán ấy ô thấp phía ba bán là chìm ngư tượng ngon nữa bọn phía ba luôn bọn bàn đấy chắc bạn bọn ở thật nằm chắc tì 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 bấy đi bọn predict cái thừa cả xong thì thán vì chai rốt thả ruột nó ai chỉ bà bà này ấy cô bọn ao thân nằm buồn nè vì thi là ngọt tục nè thả sầm ra đó cho toàn thả là ngọt thế vậy thả là ngọt của ban dễ ở clay máu người ta thời bật thoi à cà chuột chim bẹ nằm cà chuột chim bẹ nằm cà chuột chim bẹ
ឧទាហរណ៍ថាបើយើងមានកូនមានទ្រព្យមានរបស់មានទ្រព្យសម្បត្តិអីទាំងអស់ហ្នឹងមានកូនយើងស្រឡាញ់យើងថែយើងអាសាឯប៉ុណ្ណាតោះលើយើងមានស្មារតីមួយត្រៀមថារបស់របរផ្លាស់ប្ដូររបស់របរឬក៏កូនចៅទាំងអស់ហ្នឹងมันអាចនៅជាមួយយើងឯងយើងអាចទៅមុនគាត់គាត់អាចទៅមុនយើងយើងមានស្មារតីពិចារណាទុកឲ្យហើយអញ្ចឹងណាវាឧបមាដូចថាយើងធ្វើដំណើរតាមផ្លូវទៅសោមឬក៏ទៅគិរីរម្យអញ្ចឹងចុះយើងជិះធ្វើដំណើរទៅយើងដឹងថាផ្លូវហ្នឹងវាមិនស្មើរលោងស្រលរហូតទេផ្លូវហ្នឹងវាមានឡើងវាមានចុះវាមានកលុកកលក្ខចុះនៅអាផ្លូវបត់នៅត្រែងទៅយើងទៅគិរីរម្យហ្នឹងវាលិចកលុកកលក្ខលិចកលុកកលក្ខអញ្ចឹងហើយបើឧទាហរណ៍ថាអ្នកបើកឡានហ្នឹងធ្លាប់បើកដឹងផ្លូវអត់ភ័យទេពីព្រោះយើងដឹងថាផ្លូវហ្នឹងវាកលុកកលក្ខអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើអ្នកណាដែលមិនធ្លាប់បើកឡានសោះដល់ទៅនោះគ្រូអីចឹងទៅកោសបាទក្រុមចឹងទៅយ៉ាងណាក្នុងជីវិតហ្នឹងបើយើងដឹងបើយើងដឹងថាជីវិតហ្នឹងវាមានបញ្ហាចឹងវាមានសក់វាមានទុកវាមានល្អមានអាក្រក់វាមានជោគវាមានព្រាត់ចឹងដល់ពេលយើងត្រៀមខ្លួនទទួលឧទាហរណ៍បើយើងជិះកង់វិញយើងជិះកង់យើងមិនអាចផ្អៀងទៅខាងឆ្វេងឬក៏ផ្អៀងទៅខាងស្ដាំទេតែផ្អៀងវាដួលហើយកង់ហ្នឹងយ៉ាងណាកង់ជីវិតរបស់យើងហ្នឹងវាទាល់តែហ៊ានទទួលទាំងសងខាងហ៊ានទទួលល្អហ៊ានទទួលមិនល្អផងក្នុងធម៌លោកហៅថាលោកធម៌លោកធម៌ហ្នឹងមិនមែនបានន័យថាធម៌របស់លោកទេលោកធម៌ហ្នឹងមានន័យថាធម៌ឬក៏សភាវៈដែលកើតឡើងដល់មនុស្សលោកគ្រប់គ្នាវាមានតាំងពីខាតមានតាំងពីចំណាញ់ទាំងសងខាងវាមានស្ដាំវាមានឆ្វេងវាមានយប់វាមានថ្ងៃវាមានគេសរសើរវាមានគេនិន្ទាវាមានឡើងបន់វាមានធ្លាក់បន់វាមានជួបវាមានព្រាត់វាមានសុខវាមានទុក្ខអញ្ចឹងវាទៅទន្ទឹមគ្នាអញ្ចឹងហើយចិត្តនឹងវាទាល់ថាដូចយើងជិះកង់អញ្ចឹងណាកុំផ្អៀងទៅខាងណាបើឧថាប្រសសើរគឺយើងទទួលយើងអរគុណគេអ្នកប្រសើរនឹងទៅប៉ុន្តែកុំជួពេកផឹងបន្តទៅទៀតទៅហើយបើថាជួគេនន្ទាគេថាគេស្ដីក៏កុំផ្អៀងទៅអានឹងមួម៉ៅក្ដៅក្រហាយមិនខ្មិចក៏បានវារើរឿងអញអីអញ្ចឹងទៅមិនអញ្ចឹងទេគឺថារៀនទទួលទាំងសងខាងហើយយើងចាត់ទុកថាវាជាឱកាសនៃការបង្កើនស្មារតីទៅវិញណាថ្មាសាលើកថាឧទោថាបើកតិចកទីលៀងចានបាយសល់ឬក៏កតិចកទីសម្រាមសម្រួចអញ្ចឹងដែលយើងបោសជ្រះទៅហ្នឹងបើអ្នកឆ្លាតគេឆ្នៃអាហ្នឹងទៅជាជីកំប៉ុស្តដាក់ដាំដំណាំបានលទ្ធផលផ្លែផ្កាហ្នឹងល្អបើអ្នកមិនឆ្លាតទេទុកឲ្យស្អុយពេញផ្ទះវិញសបែកអញ្ចឹងទៅយ៉ាងណារឿងរ៉ាវក្នុងជីវិតហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែររឿងដែលមិនល្អហ្នឹងគេស្ដីគេថាជួបរឿងមិនល្អបាត់បង់ស្អីស្អីអញ្ចឹងទៅអ្នកខ្លះទៅបាត់បងស្អីមួយអញ្ចឹងចេះតាំងគួយស្ដាយអារបស់ដែលបាត់ទៅហើយហ្នឹងយ៉ាងបណ្ដាសម្រាប់ភាពធ្លាប់ជួបអ្នកដែលជួបគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ហើយគាត់ត្រូវពេទ្យកាត់ម្រាមដៃមួយអញ្ចឹងគាត់មូម៉ៅក្តៅក្រហាយរាប់ឆ្នាំមូម៉ៅទាំងអ្នកព្រមឲ្យកាត់ទេព្រោះពេលហ្នឹងសន្លប់អត់ដឹងខ្លួនវាមានអ្នកសញ្ញាឲ្យពេតកាត់នឹងទៅខឹងនឹងអ្នកកាត់នឹងទៅទៀតអ្នកព្រមសញ្ញានឹងទៅទៀតបើសួរថាបានអីមកវិញថាវាមិនបានទេវាបានតែក្តៅក្រហាយនឹងឯងសួរបានមករៀបដៃថាវាមិនបានទេអញ្ចឹងតើកុំឲ្យខ្មោចអតីតកាលហ្នឹងវាមកតាមលងយើងយូរពេកឲ្យវាដេកក្នុងអតីតកាលឬក៏ថាកប់វាចោលក្នុងភ្នោណាហើយបើទៅត្រូវលើកឡើងវិញ
bởi dương dây bị lược sọc mai lược sọc ở chỗ đồn chỗ ta dương lược sọc mà đồng bây thử bọn chùn quát á hay bởi thầy dương thầm một lực ở rương để chả để cái lòng phật ta hai rương mình lo nó lược máu đồng bây đạt tươn khuôn ai rồi có đạt tươn nẹ đồ tay mình lược máu đồng bây mù mai cả đại cả hà vậy chúng tôi là dương chlạp chắc bàn bàn ai chân này à rương mình lo nó nè vì ăn luộc thôi nó vừa miền lọ về miền mình lọ chia cáp bên đây chỉ vật nó bên chẳng về thời ta hiện tập tu ở trong song kháng nhưng mình ai sợ bài tập tu mùi hai linh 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 mình phồn tập tu mùi ưu thoát thà nhưng sợ bài nâng chua bà hay dương ọt triêm khuôn là bây nâng bọt dương dương khót mạch bàn là lời chia sạch chạy thói dương kết mơ chuộp hay nâng bọt với cu một khả nìa chẳng hay dương dương tư khót mạch bàn là ở đó thật chọn bàn cầu nâng màu à số thật khót có mọi bọt bàn á bởi mình bọt ruột có bọt สลับตัวได้ยังขอดไม่บานเรื่องสัจธรรมของชีวิตนั่นเป็นจังจังตอนเราเห็นโปรมจังวิธีสำราวตกหรือกระทำวิธีบัดตกนั้นบัดตกนั้นตามรอยแยะอะไรอย่างเงี้ยประกอบด้วยองค์ผมใบเลือกได้สังขารตัวเจ้าแม่ផ្លូវតាមអ្នកចឹងចាឬក៏ថាផ្លូវត្រូវទាំង8មាន8មានទាំងពីរយល់ត្រូវយល់ត្រូវនឹងយល់ទាំងពីថាបើល្អបើក្រក់នឹងមានមែនយល់ថាអ្វីអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងវាសិតតែមានហេតុផលរបស់វាឧទាហរណ៍ថាមនុស្សខឹងហ្នឹងវាដោយសារមានកំហឹងនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាធ្វើឲ្យកញ្ញុំកញ្ញាមកហ្នឹងហើយវិញនិយាយពីឧទាហរណ៍សាមញ្ញថាវាមានផ្សែងវាមានភ្លើងវាមានផ្សែងអញ្ចឹងយល់ត្រូវនឹងតាំងពីថាអំពើល្អនឹងមានមែនអំពើអាក្រក់នឹងមានមែនហើយតើកាលណាធ្វើអំពើល្អទៅវាបានសក់មកវិញធ្វើអំពើអាក្រក់ទៅវាបានຕົកមកវិញមកទៅជេរគេជេរមកវិញគេវាយអញ្ចឹងទៅទៅលួចគេទៅគូគេចាប់បានហ្នឹងគូគេវាយទៅហើយបើធ្វើអំពើល្អត្បិតតែពេលខ្លះវាក្របានផលមែនប៉ុន្តែវាបានសក់ក្នុងចិត្តខ្លួនឯងជាដំបូងមិនភ័យមិនខ្លាចមិនតក់មិន slot ខ្លាចណាមកបៀតបៀនទេហើយយល់ត្រូវតាំងពីរហូតដល់យល់ត្រូវជ្រៅជាងនឹងទៅទៀតយល់ត្រូវថាជីវិតរបស់យើងនេះយើងសន្មតថាជារបស់យើងហ្នឹងណាវាមិនមែនយើងទៅប្រកបជាខ្លួនយើងហ្នឹងបានទេបើយើងប្រកបបានមែនកុំឲ្យឈឺកុំឲ្យចាស់កុំឲ្យស្លាប់ទៅប្រកបបានទេថាប្រកបមិនបានទេយល់ត្រូវរហូតដល់លះបង់ណែថាដើមឧទាហរណ៍បើយើងនិយាយថាដើមឈើព្រៃព្រឹក្សាភពផែនដីនេះគឺជាធម្មជាតិដែលវាកើតហើយដល់ពេលថ្ងៃវាលុតទៅវិញទៅគូវាលុតទៅវិញទៅវាតែមិនបានវាកើតវាលុតថាវាដល់ពេលវាត្រូវឲ្យលុតយើងទៅខាត់ថាដើមឈើហ្នឹងកុំឲ្យងាប់ទៅខាត់មិនគុំបានថាថាដើមឈើទៅទូចថាផែនដីកុំឲ្យលាយផែនដីថ្ងៃណាក៏ទុំត្រូវឲ្យលាយតាមពុទ្ធសាសនាក្ដីតាមវិទ្យាសាស្ត្រក្ដីក៏អញ្ចឹងដែរយល់ត្រូវរហូតដល់លែងប្រកាន់ហួងហែងខ្លួនយើងហ្នឹងថាដែលថាយើងថាអត្តាហ្នឹងអត្តាហ្នឹងថាប្រកាន់ថាខ្លួនឯងហ្នឹងវាទៅជាអនត្តាវិញណាអត្តាមិននៅក្នុងអំណាចខ្លួនទេហើយវិញហ្នឹងវាកើតតាមហេតុអញ្ចឹងទៅបើថាយុចិត្តល្អក្តីចិត្តអាក្រក់ក្តីហ្នឹងវាមានហេតុនាំឲ្យមានចិត្តល្អមានហេតុនាំឲ្យមានចិត្តអាក្រក់ហើយចិត្តល្អចិត្តអាក្រក់ហ្នឹងវាជាធម្មជាតិនៃចិត្តអញ្ចឹងទៅវាអត់មានខ្លួនយើងនៅក្នុងហ្នឹងអាហ្នឹងជ្រៅទៅទៀតហ
bởi vì cũng áo đòn năng ấy còn thà này ra thì pi nấy thì thà kịch thử mình cái này mình cùng nung cùng cuốn mình sọp mình ấy nè na đây mình kịch bây từ lùi côn một buồn này kia đây à đây đặc biệt kịch thử tới việc đó mà đó vậy trời nè dương kịch chọn kia bàn sọc chẳng tới là tiền vậy tới cùng ở miền tình dễ chạm đầu ở à thua kia cái đại hại được xa sầm đầy bao giờ đây sầm đầy bao giờ ní à, một số ra à nâng và bột lục priệp mà nâng lùm bén chạm thliê vì thế chị lúc đó bẻ đồ ở miền tranh chiêm chi mà tầm nói bên là tục đây cả tục mà chăn nam mà khai mà chi vật của bạn này để sao bị sầm đầy chứ tao bây giờ tao kịch thời tao kịch thời à, vậy máu có thở đây vậy nó có vậy bị na bị bật quạt là vậy bị có họ ngay khỏi vậy kê lê sáp bị sáp á chú cá có họ lọ ra có nơi ta bật bằng tầm lại đây ngay khỏi vậy bị mình tết kìm cái chè sòn sải anh vì thợ của họ anh ngày muộn chẳng đó chân vậy bị bật vậy bị bật đấy về miền bị giàu phong hướng khá vừa bút của cặp của chạc cái A co chân tới được thành kia vậy đạm cái này ra nhưng giờ mình vậy đạm to rồi tiếp tới vừa bút mới vẫn vừa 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 áp giáo vừa cái đại cái hài chân bị bút bị miền bị giáo mưa bị liếm ho mưa bị na xong vậy cái tập màu bị hiệu họp thứ cả là đã lèn lèn đó cô bà này tập mưa cà phê với hay thành vậy em là em bịa ná ở mơ tới đạp tới vừa rùa thì chị là phong cùng ăn ta kia khâu hỏi lèng vô thế anh ấy cái lèng mà vinh đại hay nâng dây đã chật mệt tả chẳng cái hai sọc vừa để xã vi cha vi cha bỏ mà nuôi lò nó miền phèm nó dây bịa bớt dây bịa miền bị giáo dây tạm cào và lý hay dây bịa bị ru bị xá à, hay nâng bị pram nó cứ vậy đại trận mệt tạ miền vậy đưa đồ áp bằng khôi lựa tầm lẹ kê hay lựa khu này à đây hay tị buồn nó cái thà vậy tới thưa trừ à, nâng thưa trừ nâng cái thà chui thục thừa rẹ có rụp đăng quân miệt đa bệ đa thơm bờ o mình tự cặp mình tự chạm mình tự lùi mình tự chọn mình tự plon này kia đây à, dương thơ sang tèm bờ o nó viết tự chia môn là cung cá phía dương nó ở bàn sóc khăn dương môn là cung ao luộc thơ ao điện nào môn là cung nữa hỏi bán mấy như tí buồn hay này tí pram anh ấy dương thừa trớ nên chầm gì vật chầm gì vật trớ à, nên dương mình tới cặp kê nhưng mình tới chọn plon kê làm bài bán rộp nâng màu ở đây à, dương mình tới chầm sát dương mình lụa sầm lạp lũ ấy về vui bà bò gì vật kê chứ mình lụ lụ cường sầu vàng ấy đây về vui lụ tới về nòm ở nhà phật nâng miền cù thân ạ tăng sọc phiếp tăng cù thân ạ giờ là cho bà co đường ra không khổ xa ấy sẽ cường nhiên cường ấy nâng bóng hàm không dùm nuôi bà mạc cả nâng à, hay thịt bà muối nó cứ thà lực trời à, lời mới group group ấy dầm dầm chỉ vượt trời à, lời đó à, phi diêm trời mới đi sang phi diêm trời à, bằng bèn phi diêm cũng nọt cụ đại ấy không chỉ vượt nắng thưa ấy ban cũng ở đã khỏi mình cả đây tìm phở rồi lực trời lực ở rừng na là o o rừng na nó mới bài đi đi không chặt đâu cùng lực à rừng một smile cái đại cái hài nó về nom à nó nom khăm màu châu trong té
ai đọc về miền hướng ấy thì bạn sóc bên nòng mọi bề bị xả chụp tè chẳng tòm che lực nực hơi nhầm bờ lo để cuốn bàn thôi hai thọp chun ấy miền đa bị đa thọp chui nè ní thọp chui nè nô chẳng tới dương lùm lực rương là o lo miền sẽ tệ smart đây rừng múa mà ní sẽ mà sẽ tệ này chặt nâng từ nà chẳng có smart đây nâng từ tam ủa thọ thật chặt kịch rương lo chẳng tới dương nâng smart đây nâng từ tam ô chặt anh kịch rương lo bờ sân dây bị rương chặt nâng chia cho vài vậy nhé sẽ tệ nâng chia ong cái rẻ cà bia cho vài nâng ai bật thả cho vài nâng nơi nông kru mà hoàn trái chia smart đây nâng về tiền mà vậy nhé lâu đó ta chặt nâng khăn chặt nâng chân này chặt nâng ọp chặt nâng vừa vừa chứ smart đây nâng phép á nâng chặt á đá phải khó á khăn nâng á à giờ này nâng á sọp nâng á khâu hai chọn min này play nâng á play chọn min này cũng tơ á chẳng smart đấy nâng chỉ ông cái rẻ cà pê của mày chặt nâng cụ thân ạ bờ ông cái rẻ kê với bộ miền cụ thân ạ với khổp lừa cho vài nâng ở bánh bánh thử ông cái rẻ nâng màu chẳng chặt nâng tôi là miền ông cái rẻ chờ nè chặt dương mà dương nó nghe to miền ông cái rẻ cà phê chặt đã xong thì sọc cà phê te rồi có đã camera và tập hiệp chẳng nè về miền tăng pi khăn tây miền tăng pi sẽ tệ smart đây mấy nâng miền tăng pi bảy nha vì miền tăng pi mê ta mau cả rồi na chẳng mà đặt chung vinh cà phê chật mau mụ thì ta mình chẳng này mình xin đi kế thế chẳng tay đã chung vinh chật chẳng tay chật dưỡng vấn việc tự chạy và miền bắc bòn cà phê bây giờ vậy pi chật dưỡng vinh không luôn dưỡng vinh vì dưỡng chạy tháng năm ông thì co cà phê cũng ở miền ruột màu lòng á, dương ruột ruột thầm chẳng dương chạ vợ sang cà phê của mày ruột nó bị lòng mà còn chặt bà dương, bữa nào mà đo mà cá đó, chặt bà dương nó đánh nhà phụ đi chành, rồi còn dương ọt chặt bà dương nó ọt bàn châm mà ông thì co nó bộ bàn cà phê chặt bà dương nó việc sáu phụ à mọi người về sài mọc bị khăn khéo nó trâu là à mù mà đại hai chân này trên đi nữa vì mà châu nó khả năng chặt bà dương à chặt bà dương nâng việc đôi chỉ cao tất mùi chẳng em có thể mặc phiệp thả đại trẻ thì cho à. Chặt nâng vì mình toàn à crop mình toàn lo thì chặt bà dương nâng lâu tôi thả tật chẳng cho tật nó vừa thoa chặt nó vừa ở toàn miền lo khỏi đi bên này tất cả na bộ chiết bồn châu chiết bồn châu không chặt nó à khăn à chân này à sọp ấy sẽ được ngon nó cùng cuốn ấy chẳng tơ châu chẳng à chặt nó viết tới chỉ chặt pull chặt miền mê ruột à ní mê ruột crom mê ruột à rồi có khăn à bị thóm luộc hạt là ní chỉ à có xó chết sắc chết sắc chẳng à xó chết sắc nó viết chỉ chặt pull rồi có viết chỉ mê ruột à mà nơi khăn chặt bà dương rốt châu mà nơi khăn chặt bà dương à nâng ấy về Việt Nam mà chặt bao nhiêu cái đại cái hài á chộp chung bẹ hung hài chờ này chẳng hạn á và chặt bao nhiêu nó nâng... với đôi chỉ tắc mặt cao chẳng đái và bây giờ đã xa được thiệt chậm bây giờ đã xa được thiệt chậm một con lòng chặt bao nhiêu này à lâu được thả nhâm
รู้เรียเตะจังเตอเมตตาขันไตต่อสู้ไอ้จังเตอพยายามใส่ตรงอ้อนั่งกะรณามุติตารู้เรียเตะอัดประกันอัดขังอัดเอาอันนั้นอันนั้นเชียเชียสารเทียนจำวิธีทายตักได้ยังโยปิบูมปิดได้เมาหรือก็ตักตะเลนั่งจุนกัดตักนั่งเมียนเชียนปูเสียจุนกัดตักนั่งเมียนตัดตักเก๋ยังกันนะทำผิดจูบเนี่ยผลตักดังดังแค่ท่าดำไปไอ้ตักนั่งหล่อจุนกัดตักนั่งเวล่อปิดมาจุนกัดตัวตักนั่งถือไปโจสารเทียนจำเนื้อขนมจัดนั่งบานตักนั่งคลายไปจิตตักหล่อจุยดอกสกปรกหานี้ตะการนามเมียนจัดปูโจกับไฮจัดขอหานั่งนอนไปกาตกอ่ะอันนี้จัดอ่ออย่างแต่ยังการงี้บ่อยยื้อท่าพี่เยี่ยมโยต่างอ่อนนั่งมีตากะรุณาอันนี้จะสับทัวตึอันทัวให้ใจเลือกเลงตุอินจังตะกลุ่มนี้ไปเลือกเลงจังตะเลงตุอัดเอายุกยูละที่ใส่ไอ้ต่างอ่อนนั่งอันนั้นถือไอ้จัดยืนนั่งบ้านติดเจียบันบริสุทธิ์สะอาดอ่ะจังเห็นการทำเพียบจังคนอ่ะไปเจียได้ท่ายืนเถิดตาเรศาจัดนี่เอาเมียนกรมนี่กรมกรมล้อกรมสามเทียนจำจัดนั่งมันในขนมคลุนยืนไอ้บ้านเชิดติดยืนบ้านศพบ่มันจังไงมีนขูดนะตกเชินนะมือที่ชมการติดติดประจบจังใหญ่เลือกเรื่องมุ้ยเบอร์จัดมาเยื่อนั้งเวียนมีนกรมปุ่เจ้าปุ่เปลี่ยนดีไซน์มาปีขังแขวยังตัวละยืนตัวละยืนประหยัดหมดทีโจเนี่ยหมดทีโจเตะยืนเงี้ยอุตหันนี่นี่เตะแบบยืนจังได้จ้ะจังจ้ะอันนี้เพลย์โจแต่จังอุตอลมีนสเตะหรือก็ขมายืนหัดสมาร์ทไลน์นะมุนหนึ่งมุนหนึ่งเอาพิวโจเตะนั่งเงี้ยยืนตอลมีนประดับสแกนมือท่านอาสเตนี่วิสแกนมือถ้าปุ่มผิวเบานั้นผิวโค้ดผิวขอเจ้ามาจองฝึกบาปเตะยืงหรือก็ผิวล่อแบบผิวขอได้กะเวียก็เอาก็เอาโจลให้แบบผิวล่อเจอจะตูไอโจลจังตาแบบทอดถ้าจัดนั่งวิรู้เรียเตะจัดนั่งวิอัดเมียนกำนันอัดเมียนจันไนเนี่ยนี่มีแต่จัดลอยเจสับโทเจทูเตียนเจระซาซลมันซื่อจีฮุงไฮประกันเฉินตีเจออบโอซาโตเปียเกมีนบานจังตึสเตนี่เจินพิวล้อจังพิวยืงนี่พิวยืงเนี่ยพิวนั่งอยู่เป็นพิวล้อพิวขอล้อไม่หนึ่งขอจังสเตสมาได้นั่นคือถ้าใช้เมื่อพิวมุนโจกรรมทีไอ้ไอ้นั้นยืนอาสาบานโจตะจูบมวยเนี่ยตุยเนี่ยทมไอ้มาขัดไอ้นั้นมุนโจนั่นคือใช้เมื่อไงเรายืนดักกระเพื่อโจเธออย่างนั้นจัดบะยืนนั่นมุนตะจูบมุนโจตะจูบสลัดนั่นตอนละเมียนสมาได้มวยใช้เมื่อปุพิวนั่นสันตะบุล้อหรือเกาะขอดอย่างให้ตอนหลังจังไงบานอาถวยจัดยืนนั่นเวอวิ่งใส่บักขาตกได้ยิ่งวิ่งใส่หลบปลตกเราจับแน่ตัวมีนตลิกาปีนี่คลังให้วิ่งอัดมีนปั้นปั้งปปุ่นนานมาช่วยยิงบาในแถวตะปียิงพังแผงครูนัยนี่ดำไปถึงไม่ไอบานจัดบายิงนึ่งโนเปนามูมาได้หายไอเมาโฮเมานั่งสเตนั่งไปแผลตอนนี้จะถ้ากรมตัวหลับผิวนั่งอ่ะก็ได้หายนะ
ขังจะนายสอบจีติดประสาทนึงสเตนึงแผลแต่นึงเขาเขาแค่นะนั่งไงเราจงคอยปีสมาธินั่งไงจงคอยเกปีปุ่มใบนั่งใบสมาธิถือจะเอาสงบอันนั้นบานยืนบานสบสงบจังช่วงการทำเพียบไงคอยนั่งไอ้ยันเปลี่ยนใจปีหึงสมาธิไอ้นั่งคลาบปนกรสรบมาวิ่งท่ากาบุตรในชีวิตนั่งอ่ะเวียนยังอ่ะยังเวลาทำทุกคนให้ตลอดมาวิ่งตลอดมาวิ่งท่าเออยืนสไฟยูลมปีกาบุตรในชีวิตนี่ดำไปกัดปะทอยสิ่งใดตกอ่ะหรือก็ยืนยัยของท้อท่าอะไรใส่จะท้อนั่งสวายโยบิกาปิดดำใบกัดปิดทอยแต่ก็ได้ตกชีวิตนั่งเวียนตกเฉยนะเวียนต้องตกเพลย์การเวียนต้องตกเพลย์จัดจังเตอร์ถ้าไอ้กี้ได้จีแฮนน้องไปกัดตกนั่งก็เฉยไหมถ้าตอนหากาจบจุ่มเปียเวียนแต่ถือประเดี๋ยวปุ่นนะจบจุ่มเปียตบสมบัติจบจุ่มเปียโกนจบจุ่มเปียบิสเนสไอ้สับครบถึงอ่ะไอ้อันนั้นการจบจมเปียนั่งจีเมทอมนอมการตกให้เหมือนแต่การจบจมเปียมุ้ยตั้งปีอ่ะข้างอัสอัพไอ้เจ้านายนักได้ก็หายอัดเวอร์เวสเซอร์กรมปุปะไปสายขนมจัดนั่งวินนอมเอาอยู่การตกเชิญนะให้ส่วนแต่ยังไอ้เชียบาล่ะตกนั่งเชียบาล่ะเมรุกต่างอ๋อกำจัดปรีไปสายนั่งบ้านเนี่ยผุดปุดลูกทางบ้านไอ้โรคพลอยนอมไอ้สกจีนั่งบ้านให้เธอเธอไม่จำไปการปทอยตกนั้นวิธีสมราหรือก็ทนามผีบ้าคือการทอยกาจบจมเปียห่วงหายเฉินเมียนปัญญาเจโปรมตะตูลเรื่องรายปิดในชีวิตนั้นให้เธออนุวัตตามเพลตรัยต่างใบหรือก็แม่องปุ่มใบนี่ให้จำไปโยตรัยกตรัยใหญ่ตรัยทือตรัยไอ้ต่างอ่อนนั่งจำชีวิตเติร์ดเชียมเติร์ดไอ้เชียมปมโมล่ะสารเทียนจำมอยจำจัดนั่งให้กรมสื่อบ่มีน่ะปู่สารเทียนปุ่นเลยขนมจัดบะเยื่อตัวละตื่นจุ่มรอเจียดปุ่นจังเติมยืงสื่อเมียนตุกแต่ยืงพักตั้งเจียดปุ่นจูของครูนยืงยืงชื่อ